Amun chu kalhung tauvin. Olympic kibol ding danin. Cha. Nasa mong mong e. Hall chulai hin nasa uvin. Hi decoration hi. Usher ho, mipi ho, pulangam ho, atouna ding hin kopi uvin lang, mi ho hin puilut pan ta diuvin, usher ho jong themna kanei e. Lang, lang khun akitah in, touna khatna hi. Tuni artist pi toh. Tuni. Mi jouse lah a kichen hi ja um hen, Pathen thu malsom hen lang. Mi jouse lah a kichen hi ja um hen, kichen ja um ding na ding a hin, ahin phutdoh pa geldoh ngai jin. Pathen chun Eden a ahin phutdoh ahi. Le, aman ana semdoh ahi, kichen kiti hi, achu kichen kiti hi, akichen teni in, kichen pa chu Pathen aphutdoh ahi, achu ja bol ngai ahi, respect bol ngai ahi. Hiche ija bol teng le miho jong chun, hiche a chu akichen teni a kona Pathen loupi ahin mu ta, kichenna pa chu mi jouse chunga jana hung um thei ahi. Hiche teng chu le happy marriage life iti ji ho chu hung umdoh thei ahi. Achun, apologize sincerely when wrong. Ibol khel um teng le nupa kikah a chu sincere tah a, honest a, lungthim sel a, o, hiche chu kei suhkhel, kei bol khel e ti ding. Six na a chun, use I carefully. Keima kiti hi ja them angai e. Keima mipi ho het thei dingin dah ve ti. Ama hi mong mong nam te che. Lou le apu ten achom khat in sol khat ti ho na. Hiche a chu. Ahi mong mong nai. Ahi mong mong nai ti chu ahi. Sot tah na buipi jing chu ahi mong mong nai. Mounu le moupa alang langa a inkote thudohna khat khat hi nei katin. Aboina jouse a jong seidoh ding le semdoh dinga, Pakai mina lungthim sel a golhang seiminthanna dinga hi napeh hon hina. Kipa ume. Sai ve kisa ve. Kipa ume. Tou tang ro. Ahile, tua hi alang langa insung mi a kona lungthim sel a kipehna le kilahna chu ijat soh kei u hitan. Mounu le moupa thudoh hin nei kit ing kating. Moupa hin dong masang e, Mister Seiminthang. Mister Seiminthang, nakoma ding Miss Thoineiva hi naji dinga Pathen in eigonpeh ahi mong nai tia nalhen hinam? Henge, kalhen e. Tua amel hoi pet jeng seh hilouva, nung le damo vei seh jeh a mel hoi na hung lhung, mel hoi louna hung lhung henlang, chule inchen hahsat gentheina hung lhung henlang, mitcho albaina le hahsatna itobang hung lhung jongle, thinan eikhenpi louvin, kikhenpi ponge tia Pathen le mipi anga nakitep ngam hinam? Henge, kakitep ngam. Kipa ume, tuin, numeinu, Aspa neo, thudoh hin nei nge. Le, Miss Hoineiva, nakoma ding Mister Seiminthang hi naji dinga Pathen in eigonpeh ahi mong nai tia nalhen hinam? Henge, kalhen e. Tu amel hoi pet jeng seh hilouva, khonung le damo vei seh jeh a mel hoi louna hung lhung henlang, chule inchen hahsat gentheina hung lhung henlang, mitcho albaina le hahsatna itobang hung lhung jongle, thinan eikhenpi louvin, kikhen kiponge tia Pathen le mipi anga nakitep ngam hinam? Hinge, kakitep ngam. Kipa ume. Ahile, tunin akitepna hung dungjuiyin, hichu ija tauvin, tuin nangni hung kimaingaito hon in lang, chuteng le nakhut hung kituhto in lang, hung thilsoh hon in lang. Taona a suhbetna le kilhanna nanei hon ding. Amasapen a, Pastor pa Mister Seiminthang in akitepna le akitepna pa chu taona a suhbetna le kilhanna ahin nei ding. Aban teng le Miss Hoineiva aman ahin nei ding. Hiche jou teng chule keiman taokhompina kahin nei ding ahi e. Tuin, Pastor pa a konin. Jeh lama katu, kanao hi hinkhoa thinan eikhen lhon kahsea, kikhenpi talou dingin, nangma mai le mipi maiya kakiteme, kahung kiteme. Amen. Amen. Tun nungah pa neo. Hiche kakhut jet lama katoh ka u hi, thinan eikhen lhon kahsea kikhenpi lou dingin, nangma mai le mipi maiyin kahung kiteme. Amen. Nu le pa, in le kom, u le nao ho jouse, nahung vailhun uva, chibai kana bol thei lou jeh uvin, insung mi jouse thalhengin nabonchauvin kakhut jet in salam kahin pe uve. Salam. Kipa umin, ajon, pate ho, kapa neo in thu ahin seitan. Tengle, nao in jong hung houlim tan, insung hi nai. Tua hi kei themkhat hung houlim kit ing katin. Chate ho chu ana kisutup thim in lang. Rina le Hani ni jong chu, chulanga hi nahung hon hung ngai inte. Nanaote ho se toh. Kakipana alen lheh jengin tuni hi Pathen in itaonau mol tah sangin, mi tamtah in achan nom a chan jou lou ho, Pathen in keiho insung eipeh uva, hiche phattheina chu tunia sopi heng le kom hijat toh chanvo kanei khom thei hi mantam kasa in, hijal in avel Pathen kathangvah e. In, kum 30 ival a hile insunga jong hithei nom behseh talou, kichena a jong manpha chan nei. Achun, Pathen in mihem hi jinei thei dinga asemsoh kei ahin, jinei dinga kigel hoi pachat ding ahin. Achun mi tamtah in kingapcha behseh lou ahitai. Ama kigel hah thei jin ama chunga in kipa thu isei uvin, Ngaineng in. Ngaineng in memento hin choi in tin, kan ti doh diu ahi chule, lasa kuga, adang hung ho jong, nahung diu din kilou te o. Abana dingin, Khongsai Inpi Churachandpur ten phat in kilah leu chun kipa um inte. Khongsai Inpi Churachandpur. Enin, hitabang phat pha le nikho eipeuva, chule damna, hinna eipeu Pathen chu thangvahna kape masapen in ahi. Tuni nikho hitabang nikho loupi hi ineo a pat na ana kigel jing, chule ana kigaldot jing khat ahi. Hitoh kilhon a chun Pathen mapuina akichangin, imacha kihi hijongle, manmo tah a kihi jongle, Pathen in eilungset in hitabang nikho te ho hi eimusah in ahile, avel avel in Pathen chu loupina le chaina pen ahi. Hitoh kilhon a chun tuni nikho hiche kamu theina ho hi kagel ahile, keima imacha hi aumpon, chule ka insung jong imacha ahipon, ahinla kaneo a pat na thu le la, Pathen thu le la, tahsa le lhagao va eihin khoukhah a, chule eihin tilkhou jing mi ijat khat chu aumin, amaho jouse chu, akhatna sei dingin kapi ahin, kapi in kaneo a pat na, hitia chu taona toh tho a insung ahin puihoi a, kapu ana um ta hijongle, aman ngailu tah le ngaina tah a eihin tilkhou uva, chule kachenau, kalamlhahnau tin chenga hi umkhom in kati, umkhom hijongle, amaho, aman ngailutna le khotona dimset a hi, in simsah uva chule, taona, hai min lou hela sun le jan a hi, in geldoh jing u ahin, hiche chu akhatna credit kapehna khat ahin tin. Chun aban le Pathen thu le la a eihin tilkhou jing u. Kaneo a pat a chapang cha gei a pat a Sunday school, Pathen thu Bible chang in hil la in khoukhah jing. Anina a kanu len ahin, kanu len tun ilah uva hoiya hung kihepon kamu lou poi. Hoilanga toh hung kihepon na. Tile, ama jong chu nasatah in credit kapen, ama chunga jong kipa thu kasei. Ama tuhin eiho bangin navahchan in lhei lele hanung chat thei tahih jongle, ama in Pathen thu in tilkhou uva jou sei lou ding, mi toh kinah lou ding, guhcha lou ding, ahilou ahile khamna thei neh lou ding, kiti ho jouse hi ama in phatah in hil u ahin, ama jal a hi tuni chan geiya hi, mi lah a hah kamkam a hing hamham kahi ti chu gasei kit in tin. Aban teng le, athumna a, kani tong ni jong kamin phah nom in. Thangboi hin, eimite lah hin, lasa them chate ho khat le ni hung kisep tan, kipa um lheh jengin. Akidang tahtah um doh tan, kipa lheh jengin. Keiho la mi ho hi, la mi lou ho hin, keiho mi ho lai koi ho hin. Ipi ham la, ale i music le nom thei lou te kihin na. Ahin chahin kamudoh khat chu Thangboi hin nasatah in tu khangthah ho jong hi lasah dan style pa hi nasatah in upgrade abol in kamu. Chule ama lasah kona hi mi am khat phatchom nang kamu. Kei jong nasatah in kakitilkhou jin ahi. Tunia kaseipeh nom chu tamtah ahi. Sa na sei da tang kate. Vaneuvin, chate ni, naote ni, Pathen phatthei naboh hon in tin. Kona eipanpi hung ahi ti. Thing lang lang gam le vana leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahi ti chu. Tuni nikho ahitan. Aban teng le vailhahna kahin simdoh nom te chu. Ephesi bung 6 chang 10. Pathen, thumakan Pathen galvon pumpi tin. Achaina ken Pakai a chule athah thei bol theina chun han. Diabol lungthim gilou tin chang masanga. Natin jou theina ding Pathen galvon chang thei thei bol. Hichang chu kahin sim ho chu Pathen.